Ajinata runamasis toritokinchiswan kuska. Turuman yaykuni aykaras mitaykaruni yanayku. Turuman yaykuni aykaras mitaykaruni. Santa Cruzpi tiyakojkuna, kay llajtamanta ripuspa tiyakojkuna kaypi karishanchis. Chaymanta kajallankuta jóvenes Tarabucomanta, jóvenes kaymanta mismo, chaymanta kajallankuta jóvenes Sucrepi tiyakojkuna. Entonces tukuy qankunapi hinallataq kaypi kashanku tata autoridades Nación Yamparamanta, Marca Tarabucomanta, hinataq Orígenesmanta. Entonces tukuy qankunapa muy buenas tardes. Prensapis kayqa. Exacto, hinallataq kaypi kashallankuta prensamanta y kaypi kashallankuta premios. Bueno, en realidad kaypi huch'uy programita kashan, entonces ñawpaqta parlayta haywarisunchis tata uj representante, autoridad kay Nación Yamparamanta. Imataq karqa propósito kay qutuchakuypata chaymanta parlarinawanchispaq. Ya, entonces chayri mayqallanpis autoridades Nación Yamparamanta parlariwaykuman. Entonces paykunatata hap'iqasunchis hatun qhallallawan, qhallalla. Bueno, ñawpaqpi qankunapaq kachun waynas tukuy tatas mamas allinchisiyay. Bueno, Kuritampiqa actividad ruwakushan mayqinchus kunan kay p'unchaypi, qayna p'unchay, kunan p'unchay. Yuyarispa nisunman kunan p'unchayqa kashan munanakuy sunquyuq kawsakuymanta, chantapis waynakunaqpata, chanta pikunas carpinteros kanku paykunamanta. Kunan p'unchay hina karqa kay Yampara suyuqpataqa nisunman llank'ay sayaykuynin. Ya, o sea, kunan p'unchay hina inkapallayta p'achalliyukuytawan kamaqa tarpuy sayakurqa y kunan p'unchaymanta hinataq chay llank'ay karqa. Y chayrayku chay yuyarispa kikillanchis ruwakushan. Pero astawanqa mayqinchus karqa uj cabildo qaynawata 15 de noviembre. Chaymanta actividadnin siguishan kunita ñawpaqkama, entonces chayrayku campeonato de liberación mayqintachu atinapaq ñuqanchispura tantakuspa y pukllarinapaq. Entonces tukuy kaykunata nispatajrí ñuqayqa sutinpi Yampara suyumantaqa felicitayu qankuna waynakuna. Watamanqa munanchis kikillantataq astawan hamunanchista y tiempituwan y atinanchispaq por lo menos uj chunka pishqa uj chunka equipo kananchista y atinanchispaq hinamanta pukllayta. Y entonces kashan ñananqa, a ver, imaynatachus atinanchispaq ñuqanchispis atipanakuyta pikunas hatuchi equipos kanku chaykunawan. Entonces chay ñannin kashan. Y entonces chayrayku ñuqaqa niykichis qankunaman, cuando felicidades allin kutipunkichis allintaq pukllakurqanchis, nima problemawan. Y entonces qhallalla kachun tatas. Hinallataq parlayta qurisunchis uj representante autoridad marca Tarabucomanta. Mayqallanpis. Ñawpaqpi allinta kachun tukuypaq jóvenes, tata autoridades, jovencitas. Kay p'unchay karqa nimayta sina tatalario, entonces chay munakuy karqa, entonces chaywanqa allintacha pukllakunkichis, kusa kachun por watapaq astawan kachun equipos, astawan munakuy kachun, astawan pukllakuchun. Kusa kay wakichisqaykichis, watapaq astawan wakichisunchis, astawan chunka equipo ima kachunku. Pachi kachun tatas chayllawan ima. Qhallalla. Bueno, en realidad jóvenes, na uj propósito kashan kay qutuchakuypaq. Yachankichis hina tukuy jóvenes tukuyniqpi kawsakushanchis kay llaqtasmanta, kay Tarabuco chaqanmanta, kay Nación Yampara chay territorio ukhumanta kashankichis Santa Cruzpi, Sucrepi, Cochabambaspi, kashankichis wakin jóvenes kashanku Argentinas, icha Brasil, Chile, waj paísespiwan, waj llaqtaspiwan. Pero astawan munayqa karqa imaynatata qutuchasuman jovenesta mana llaqtankuta qunqanankupaq, hinaspataq kanankupaq kay Cabildo de Liberación Nación Yampara, 526 años de resistencia sigue hamushan. Entonces quizás wakin jóvenes mana anchata uj profundizashanchis historia de Nación Yampara, ¿ya? Entonces jóvenes, nosotros como autoridades originarias de Pucapuca, pues les damos nuestras sinceras felicitaciones, también agradecimientos. por su gran esfuerzo, por su gran valentía, porque sabemos que han viajado días y también ha significado una inversión económica, también un esfuerzo, sobre todo jornales, ¿no? Entonces lo que pedimos es, jóvenes, quizás al año, en las mismas fechas, podemos estar de la misma manera reunidos para compartir, para continuar con estas actividades deportivas. Igualmente se está pensando implementar las actividades culturales, ¿ya? Más artísticas, musicales, ¿no? Entonces esto es una de las primeras actividades, uno de los primeros eventos que hemos realizado. Entonces muchas gracias, jóvenes, felicitaciones jóvenes de Santa Cruz, jóvenes de Sucre, Tarabuco, también de esta región, ¿ya? Ajina kajtinta autoridades que querían qankunapaq pachi compañeros entonces watamanqa mínimamente kanatian 15 equipos, premios kanantian eso, chay mocho, chay vacas, toros, apamunatian feria, Expo Cruz, chaymanta. Entonces ajina kajtin riqsichimusaqku na piskunachus kashanku equipos, na ganadores chaykuna, ¿ya? Bueno, equipo ganador kashan riqsirqachimusaqkuna, ¿ya? Eso, no kaychayan, ya. Entonces, equipo ganador kashan, mejor equipo nesqa, equipo Ayllus. Qalalla. Bueno, equipo Ayllu lluqsispa karqa último puntopi, último napi. Entonces, como chay kashan como quinto puesto pi, mana puntos neo, pero ashka goles neo. Ya. Qhipantaj kashan residentes de Sucre como cuarto lugar. Un fuerte aplauso. Jalala. Jalala. Sí, los peluqueros. Ya, como tercer lugar, tercer puesto Picachellanta, equipo Nueva Esperanza con 7 puntos. ¡Jalala, aplauso! Quilalamantatas kashan como segundo lugar con 9 puntos. Equipo Real Sucre, aplausos y jalala. Quilalamantatas del campeonato que hay 526 años de la liberación de la nación Yampara Supiupita, Canaspa Carca, equipo Atlético Puca Puca, jalala. Jalala. Entonces ahí la cartenga kuna representante jamonka parlarispa, premionta de Sebenampa, mejor equipo van Jayaykusonchis. Equipo Ayllus, un representante. Mayqalams, ¿dónde chumanayis? Está bien. Are, entonces paymanta premiota ohtata autoridad de Yampara Siumanta. Mapayqa wakata hayanan kashan. Mayqalams tata autoridad premio haripaya haypi kashan. Sapa premiota marqas hayanaykistian. Entonces, ajinamanta kuna haywaspa kanqa mayqinchus quinto puestopi karqa equipo Ayllu kay Puca Pucamanta. Equipo Ayllu, segundo nombre. Ya. Bueno, felicidades, jalala. Entonces, ajinamanta parlayta haywarisunchis, ya? Ya. Tata autoridad y tata autoridad Yamparamanta hinataq marka Tarabucomanta. Y tukuy jóvenes deportistas toqayqankunapaq kachun allin ch'isiyay kay ch'isiyaypi. Kusikunchis tukuy jóvenes deportistas Santa Cruzmanta, wawqimases, sobrinos tukuy kasqaychismanta kaypi kusisqa kayku. Kikillantaq Tarabucomanta, Sucremanta, tukuynimanta kashanchis chapu. Entonces hina kaqtan kusiwan. Y noqayku qankunata khuyaspa ganarichikurqayku kay p'unchaykuna. Entonces Santa Cruzta ganarpaqtinchisqa gallullata chapanqanku nirqayku. Noqayku kunan kayllaman chayashayku. Wataman lluqsisaqku kay q'ipiwasa turuwan manaya kay hinitanwanchu. Entonces chayta deseaspa tukuy qankunaman jóvenes deportistas sigue uqharina. Sapa o por lo menos iskay kutita que watapi quchakunasaq hinata. Entonces kusiwan ninchis maypachachus kashanqa aniversario un colegioqta yachankichis 21 1 de abril, 20 de abril, entonces chay p'unchayta kikillantaj kasunman wataman, astawan musuq papa, sara chuku, habaskuna tukuyta chay p'unchay mikhusunman. Entonces chayta nispa niyman pachi qhallalla. Qhallalla, aplauso. Jinallamantataq ari kay convocatoriaman hina, bueno, gallo carga premio napaji, quinto lugar pa. Tercer lugar pa convocatoria hina cordero o mucho igual, ¿eh? Entonces paykunatman hayasunchis equipo Nueva Esperanza Santa Cruz Manta, uj representante kayman yaykumuychis, pasen adelante. Chaymanta mayqillanpis tata autoridades o mama autoridades hamuspa yarichis. Mani piganawachu. Bueno, ajinamantari ruashan uj entrega. En tercer lugar, equipo Nueva Esperanza, Paykunama. Un fuerte aplauso, felicidades. ¡Alaya! Nueva Esperanza, Santa Cruz, Chamanta. Ñawpaqpi licencia tata autoridades Nación Yamparamanta, tata autoridades Marcamanta, tata Ayllpucamanta, kikinan tata Castro, autoridad originaria kay Ayllpucapucamanta. Alentaría gachun tukuyninchispaq, estimados wawqimasis, jóvenes, waynamasis, kinan tatakuna makuna. A ver, nisun hinaqa como tukuyniqninchis el deporte integración es la pasión de multitudes en este país. Yuan chay chaywan, o sea que chay yuaninchis waynakunaqtaqa mayllapipis tiyakunchis, aunque mana constantemente hamuy atinchischu kay llaqta, o sea que llaqtanchisman, pero de alguna otra manera hamuy por lo menos uj kutita iskay kutita a modo de visitar por lo menos, aunque manapis nisun hinaqa makaymanta hamuspa ripuypis chaykunchis, a ver. Entonces nada más que no ganito munani, gracias a Tata Castro, que ya tukuy tata autoridades, que ya jóvenes, aunque pukllaypi tumpata simipi ninarikunsi imatapis, pero chay pukllay pasable, entonces igual no haga tukuypis ruwamunchik uj hatun sacrificiota, y chaywantaqa chayta nispa, muchas gracias Tata Castro, que llantaq, muchas gracias estimados hermanos jóvenes, yuanchik watakunaman ojalá Dios tata munaqtinqa kay karillasunta ahí. Y chayta nispa, muchas gracias Tata Castro, que tata autoridades, muchas gracias. Gracias. ¡Jalalo! Ya kashanku equipo residente Sucre nisqamanta, un representante Roberto Inato Parlayta hayarisunchis, ¿ya? Felicidades Roberto. Wah, ya, adelante. Escucha. Buenas tardes amigos, tatamamas, chantaqa, tukuyninchispaq allin tarde kachun. Grave sayk'usqa kani ya. Y kusisqa a la vez kani, de verdad, jóvenes. K'achituta compartirinchis kanchakupi mancha phiñanakuspa nima. Chaymanta kusisqa kani amigos. Y muchas gracias. Wataman aswan fuerte equipo vamos campeón yasinaykupi. Wakapa. ¡Aplausos! ¡Jalaya! Muchas gracias. Y de levantata jaywasunchis premiota Piscunach Lucercanco como segundo lugar. Real Sucre con 9 puntos, un representante. Pase por favor. A ver, tata autoridad samois os premios te entregasunchis. Tata Zacarías. Ya qhachis pachanayllapi kama, ¿eh? Oh, qaparinanqa. Pero ari rikurquchimun, entonces hinamanta Zacarías premio haypi chaypay. Rikurquchimun. Entonces kayman pasamos Daniel parlaystuta. Nisqamanta kikillanta ñuqanchis kawsarikurqanku qayna kunan p'unchay. Adelante Daniel. Bueno, ñawpaqpi kachun allin p'unchay, tukuy kanchis kaypi chaykunapaq, hinapis kusa kay wakichisqaykichis kay pelota hayt'ay, chantapis wataman astawan qhipa wataman, sino kay qhipan killakunaman astawan wiñachun achka equipos kachunku, y chaypi astawan willarinapaq, y chaylla kanman pachi tata. Pachi, qayalla. Nación Yamparamanta kashanku, wakichina kaman hatun campeonato como Nación Yampara y chaskunan qallarishanchis kaypi. Es cierto, mana ancha facilchu kay campeonatosta preparay jóvenes, ¿sí? Uyarikuy munayku. Kunita, por ejemplo, organización ashkitata invertishan premios tukuyma, waj cosas, inversión, ¿eh? Pero mana chaymanta phutikuykuchis, sinoqa aswan kusi imaraykuchis jóvenes kaypi riqsinakushanchis, tinkurikushanchis, ya chaymanta chay aswan kusi. Ajina kajtinqa na wayhasunchis representante mayqinchus, primer lugar hap'ispa karqa equipo Atlético Puka Puka, uj representante marq'aspa haywariychis mayqillanpis tata autoridades. Vamos, tata. Ya, Juan Carlos. Sí. Ya. Quechua no es, quechua no es que hablé. Ya, adelante, Juan. Monte, monte. Ya, en primer lugar, buenas tardes a todos, padres de familia, a todos amigos, bienvenidos todos, para todos que sea. Y gracias, la verdad es el deporte nos hace unión y gracias a todos. Un fuerte aplauso y ¡jalaya! Eso. Walis kashan que munayman kay p'unchay kashan, mayqinchus allin p'unchay, tukuy qankunamanqa ichapis yuyay kashan kaypi kashan Yamparamanta Juan Carlos mayqinchus kashan educacionmanta y deportemanta, munay kashan chayta wakichiy chay campeonatota mayqinchus atinapaq astawan uqchakuyta tukuy ñuqanchis. Chayta naspataq ichapis waqyay kanqa atinanchis hinata qutuchakuyta, pero mink'ari kanqa sapapiymanta achalliykunasniykichiswan takiykunawan ama iskayray kanqachu. Y atinman ratulla wakichikuyta Dios tata munaqtinqa. Tukuy kayta nispata qankunawan felicidades Yampara suyumanta, o sea qankunapaq way. Bueno, tata mamas, allin ch'isiyay kachun, y jóvenes, tata autoridades. Anchata agradeciko Santa Cruzman hamuqkuna, manchay kusisqay, manchay kusapasakuyku, ¿sí? Aunque realmente de verdad apoyaspa tumpata imasta ninakunchis, quizás son chavadores kayku, pero chayqa normal, ¿sí? O sea, no sé, noqaypaq a lo menos casi normal puni chayqa. Bueno, may imatapis niymanchu tatakuna, anchata agradeciko, solamente director técnico kay imamin Atlético Puka Pukawan palabra campeones van. Revanchata munanku puni. Entonces, kay qhipan semanas hamunqanku paykuna nuqayatata visitariwasanku haqaypi. Ya, entonces cosa kam amigos, yo lo wajikun Sucremanta kajkuna atsuma hamuyta, hay intercambio de experiencia, intercambio de amistades, ruwarinapi. Entonces, haqaypi estadio Tawichip enfrentanarukusaqku puni. Entonces, chaylla amigos, ya muchísimas gracias de verdad, muchas gracias. Wataman tengo cuyasunta, distata munatin, distata. Ya muchas gracias tatakuna. ¡Jalale! ¡Jalale! Nos vemos en Tawichi.